Deuteronomi bung 13. Na lak ua zawlnei hiam, mang nei mi hiam a hong om a, chiamtehna hiam, thillamdang hiam hon etsak a, chiamtehna hiam, thillamdang hiam hon etsak a hong tangtung a, na theih ngeilouh uh pathian dangte zui ni e, a na uh sem ni, na kiang uah a chih leh, huai zawlnei hiam, mang nei mi hiam thute na ngaikhe ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh na lungtang tengteng uh leh na hinna tengteng un na it uhia, it lou chih theihtelna ding ua Toupa na Pathian un hon ze-et ahi. Toupa na Pathian uh na zui ding ua, amah laudan na siam ding ua, a thupiakte na zui ding ua, a thugente na zui ding ua, amah na na sem ding ua, amah na len tinten ding uh ahi. Huai zawlnei hiam, mang nei mi hiam hihlup ding ahi. Aigupta gam apan hon pikhia a, saltanna inn apan hon tanpa Toupa na Pathian uh un zuih ding thu a hon piak lampi apan hon pialsak dia Toupa na Pathian uh tunga helna thu a gen ziakin, huchibangin na lak ua thil hoihlou na hihmang ding uhi. Na unaupa, na nu tapa hiam, na tapa hiam, na tanu hiam, na zi pomlai hiam, na lawm nangmah hinna bang hial nangawn in leng a hon zol a, kisa ni, pathian dangte na sem ni, a hon chih leh, nang hiam, na pipute hiam in leng na theihlouh uh pathiante, na kimvel ua, na kiangchin ua omte hiam, na kigamlatpih deuh uh hiam, kawlmong apan kawlmong khat lam pha a mite pathiante pha na sakpih ding uh ahi kei. Amah na ngaikhe ding uh ahi kei. Amah na ngaikhe ding uh ahi sam kei, na hehpih ding uh ahi kei, na hawl ding uh leng ahi sam kei, na im ding uh leng ahi sam kei, na hihlup ngeingei ding uh ahi zaw. Thah dingin khut na kha masa ding a, huai khit chiangin mipi tengteng in a khut uh a kha ding uh. Suang a na denlup ding uh ahi. Aigupta gam a saltanna inn apan hon pikhepa Toupa na Pathian uh akipan hon pialsakna ding a zon ziakin, huchiin Israel mi tengteng in a za ding ua, a lau ding ua, na lak ua huchibang tatsiatna himhim a ching ta kei ding uhi. Toupa na Pathian un na tenna ding ua a hon piak na khua khat a na lak ua kipan Belial tate khenkhat a hong pawt a, huai khopi a mite na theih ngeilouh uh pathian dangte be dingin a pi mang uh chih thu kigen na zak uleh kan unla, dingkhia unla, phatuam ngai takin dongkhia un, ngai un, thudik ana hih a, huchibang thil kihhuai na lak ua hih ahi chih theihtel ahihleh, namsau a huai khua a tengte na hihlup ngeingei ding uh ahi. A sunga om tengteng ganhonte toh namsau in na hihmangthang vek ding uh ahi. Gallak thil teng kholak a na lakhawm ding ua, khua leh gallak thil teng Toupa na Pathian uh kiangah halmang thillat in na hal ding ua, leivui lel ahi tawntung ding ahi. Lam thak ahi nawn ding hi. Gallak thil bangmah na koih ding uh ahi kei. Toupan a heh mahmahna a kiheisan dia, zahngaihna a hon musak ding a, hon hehpih ding hi. Toupa na Pathian uh mitmuh a thil hoih hih dia tua ka hon piak thupiak tengteng na zuih peuhmah uleh, nou a hon pungsak ding hi. Na pi leh pute uh kiangah ana kichiam khit bangin.